Je vais voir si je passe en dessous. Je suis tellement petite que j'ai pas de problème. Nemet e vije er c'hoef bigoudenn. Ah ya, ah ya. Et maman. Amañ e c'hell mont er-maez dre emañ, tiens. Barzh al liorzh pe barzh ar park. Ya. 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 Aze hon eus bet lakaet ya da c'houde pa 'neus dijoloet amañ kwa, deus bet lakaet amañ veze lakaet fa bep bloaz. Fa da greskiñ hag da c'houde graet soubenn ar fa. Ya ya, soubenn ar fa da da c'houde an hañv. Fa. Ya, setu amañ edo al liorzh izeloc'h evel-just kwa. Ar re zo mein zo 'ba en tevenn en tevenn aze. Ar re zo mein zo 'ba en traezh kwa. En tevenn kwa. Mein? Ar re n'eo ket mein. Na. Me aon, ar re zo aon a yoa a yoa en iliz evit ober. Ah oui. Gozed. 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 Ya. Setu amañ hag evel ar c'hoazh traoù all, traoù koshoc'h c'hoazh, mogerioù, toulloù, prenecher. N'eo ket bet goullonderet ar re-se? Tra, oh non, n'eus ket, n'eus ket tennet an traezh amañ. Sañset on n'oa ket aotre da ober an dra gant ar gant pennoù bras ar, ar, ar stad. Non, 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 abalamour da, d'an hendraouerezh, l'archéologie, de service d'archi. Voilà. Setu dime oa bet tamallet an dra bet an antiquaire. Oh, on a vu dans le journal, vous avez fait des, des fouilles sauvages ha la brouette hag Faotr me lâr dezhañ met ni zo o tifenn an traoù, ma reomp ket an dra e piloto d'an traoù en o foull. No, zoken evit al livadurioù a zo aet evel oc'h d'abord hein, 'barzh an iliz. Ma galvet anezho e Raozon da poent-se. Ha da c'houde e oa Le Goffic, Michel Le Goffic a oa e Kemper da poent-se bremañ emañ war e leve. Ya, voilà, hennezh zo bet e penn hennezh zo un sapre den hein. Hennezh zo bet e penn an, an hendraouerezh, l'archéologie départementale, departamant. Hag me 'moa kalz a zarempred gant hennezh. Mais re Raozon oa gagnoù. Setu, non, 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 ça vaut pas le coup, on va faire une, une, une campagne de photographie, là, une campagne ou une mission photographique, on va photographier, mais c'est trop local, c'est trop, ça n'a pas beaucoup d'importance. Memestra ma poaniet lakaet klasket arc'hant evit ober tennañ anezho kuit, ma vije selaouet ar re vije bet laosket aze. Hein? Ta ta, arabat sentiñ tav hein. Nann. Nann. Disentiñ a ranker Ya ya. Amañ hon eus bet graet e-pad daou, tri pe pevar bloaz e pezh c'hoari evit kontañ buhez buhez iliz kozh. Hein. Veze graet an, an hent da vont da bourmen er vered en iliz, amañ e liorzh, e presbital ha tout, an dud a deue da heul. Ya. Abalamour d'an dra eo lakaet an skalieroù hein, an dud a c'hello pignat dreist. Un all c'hellent ket mont dont amañ. Hag ar re-se zo mein hag a deu deus, a, deus an iliz pe deus ar chapel. Amañ 'vel ar c'hoazh gwell a reoc'h, amañ 'z eus c'hoazh mein gant an ardamez. Hein. Hag ar re-se zo ar re a oa war gorre ar bez e-barzh ar chapel, war roun, gwelet, ma vije kendalc'het e-mod-se e c'hellfemp ober anezhañ en-dro. Hag ar re-mañ moarvat, lod anezho a zo e diabarzh, met lod all zo ar bep tu da an doenn ivez, kentoc'h e vez mein hir a-walc'h e penn an doenn, n'eo ket traoù tric'horn giz a vez graet bremañ, e vez en emo-se hag setu. Hag e-barzh ar park, aes eus ar park hag a zo e anv Park ar C'houldri. Hag an dud c'houien ket ken petra oa ar c'houldri, setu e lavaren, hein? Me oa petra ar c'houldri. Ya. Colombier. Ya, ya, ya. Ah oui. C'hwi peus unan a o park ivez. Ket, Hag an dud amañ lavar ar c'hountri. Park ar c'hountri, ouien ket ket petra oa ar c'houldri. Hag e vez gwelet war ar c'hartennoù kozh war round, hein. Setu ur maner bihan a oa demdost aze gant ar matre oa hennezh gant ar c'houldri e-kichen. Ya. Hag an dal an aotrouien Parsko neuze doa ar maner bras e Menan, a-hont 500 metr ac'halemañ, hag e oa dezho ar chapel amañ kwa. Ya. Ar sko a zo un anv noblañs. Ah. Ar sko a zo un anv Ya, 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 de Parsko, ya. Skav a zo ar c'hozh petra eo ar skav. Ar skav. Ar skav, ur wezenn vihan. Wezenn vihan, ya, ya, ya. Ya. D'ober siforelloù, Me a a-raok e an dra, ya. Ya. Da ar machine. Ya, hag an dud a vare abalamour o armoù dezho zo bleunioù gant pemp delienn hag ar skav a re deus pemp delienn ivez war ar bleunioù bihan ar re wenn. Sañset deus alez. Ah bon. Mais Ya, ya. Un tamm Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Setu ar mor 'mañ ket pell, hein. Ah ya, Ya.